Kardom ni Samson teron la pen pineng talk show on 6 idul ingdeng drop camera pli la pen pineng studio long nang chitong dun ake hai sar rajan timum nale pandame akero ki par pilo studio long chitong dun pon la pen tum dom along du thula ke hai kursing timum nale pandame cholo lo studio long dun pot Kardom la pen tum kai le tum chitham the pudaw ne la pen tum karbia khe phanang phun kera beraba tum sa jaga tharnang le pandame akero ki par pilo nasi nona porta thiek lo posi tum dam thu philo na nasi ke chingse question li ka jugang tum mangala lo election atima non election na tibok pilo kilika tibok pilo lapen pinana tum ge confusion do gokti election avya ko ke munit phana sorsaji pinaan la pusi sidami election nang tibok kamatha dami ludunong iti nasi la sona situation holo pulotang te koson si li a hoka candidate phai tum kangwai ka chongwai dun thek ko nang liben pilo sar so buta ka ki tham kang tung election kate bok kali lo election yang nang leat lo ate mala ka chingwai ngi election politik ka chingwai ani sibet le pi jut dat unji kali a candidate tum ani sibet le thek lung pet kali la pot si la ka chingwai lo candidate kangwai a por lo non ke serious lo a posi la ningkan pho ke dam tang ba a prang ben sita komat ma काम के क्लेम क्लेम नहीं के ठेक थे नहीं लाई हुई काइट इनिंग दो ए नंग पो लापेन नॉन इलेक्शन अपोर नंग ले लो पोट पैसा लोंग चोम जी पो माथाला इनिंग के दो ए अंत चिटिन नहीं छुएट पुलते लगे ako निंगान पो के ako पो बात ले पो ale pharo popen lo bosa oi ninga sika pharo popen kaita je than ve alam lo oi amunit ador si sika pharo povet la puson na ye plan de ningkan silong pharo si oi ningkan si pharo si la se hala mo na pu ke to alam lage kaita ning do ver nang po pharo polote ruma pia sota ador ke la po ansu si la da ke to ruma pia ador ta asu mane lam juno nanak phak asu ta ador ni pharo phoge so si ange kar muni da tom bange ador pharo phota pharo phove ba ong tu the chot tamne hala tu malon rek tel tu nga bedelo la po an hala tu ko an mai klem thek thi tel tu hala tu malon rek anta bedelo la avede ador jong sa vedet pulote oi la si la son ge plan ple de je pan muni tum lan ke tam tang ningkan pho idum imp atum ke claim ko piloma la si ning do era aka prek thek muchot me muchot aba phan kangwai je phan si ka do eta chi sik nang po kusi neli matha kalang sa ako chik sik le arong chingwai nei la ke inut vet la ke chini unji kali kalang sar hap lo no ma ke si 6 sidul area ele tu lo ma 6 sidul pulote anotin da chini lo sta ajhak a political party tu manga so ke puje nang tum ke la electoral la policy ke MP le so ponang ne ke pu te la so ponang ne pulo te la ke intum eng lo so phane ke me ma khena manang le so puthak pilo pim sar oh electoral politics like democratic country pulo tangte munit atum a mandate ingraji peng pulo mandate tamane munit atum a hukum rat atum a hukum la long vek nangi kam ke claim kang tum ba angela munit atum rat atum a hukum ke long yi pulote election hut hello kalang sar vote ke pi ko ke ong nei bang hala hukum ke the nei ke long hala so hukum mateng ben si munit mp ke kam claim ji ke ajakong rat ajakong lo la rat tum ke hela ajakong lo la MP da ningkan create pho nang chari elo tum long a government ji thamta thai da bedel he nang chari elo stame ningkan create pho alang ni ripan ta jata tok bok ke vida da som ta tu la phat dang le tum no la ke mi aken to ke thek lo ne ki ni tong thek lo ne la bang rat si chini le la si ke me se aken det lo te tum non si a por lo itum ke karbi itum ke ba inglong asu ke itum autonomous state ba separate state hem break la hello mati ke long vek nang ji la le long lete itum six schedule ta implement pe mi un e la pu mati la pu pulote la pen itum ja kong chilong pe mi un e la si autonomous state ke long ji aphan aprang MP tum ta ningkan krihini ta ho ningkan kre pho ta ho ban ningkan thom kep che plang long lo ta la so hut anta
autonomous state one tek thedet khang jang la ta kiwan ke ne kiwan ke chini loroteng lo long thek long pulote APHLC tum si empre kiwan Koi APHLC non ilituma party no lalo an ilituma party hello ilituma party ka APHLC ka ban kemati akimi ka leader ke lage 1960 bo 61 sila ka penchong 1961 sila so APHLC penchong amhang petek la si non ilitum ako ka pereng tu la pugamati yo ay 1961 amhang theklo pen 1969 aningkan ke autonomous state one that lo ilitum aphan la pugamati la APHLC tum sigaman la pen one that sita hala congress atu congress la pen hala bang sut karbia dorbar po atum si warchor ke mati karbi riswa dorbar bo sa kali karbia dorbar karbia dorbar lo hasot ke karbi risot alo karbia dorbar talo hala daka member si mama lo sakido hala member ente la hala sut MDC pulang pojo MDC ke don tu siwo kanto tisu putado la pen longsing tisu putado la pen goman ne rong pi tado la pen ke joysing doloi talo la pen khala sondro sing teron talo la alang litum hei hui hello member la bangso hu alang litum si la pen MLA ke soy terang lo la pen ke Dhoniram rong pi abang ke hala forsing terang tu mas forsing terang abang ke laga cewoi tu lo soy forsing kali terang hala prang siam hotalat la riswa dorbar to klan malata kalang hala karbi adorbar alo ke hala tu karbi adorbar ka chu selam ke Samson Singh ingti hai sita phi ale ka chu endun tu apang ke anur ka preken de Samson Singh ti ba le jolong det ke long ye linon asumar don ta hem hop lop se ke du tunang ke hala hala alang li songka jok si litum pini hala council ta ke cari long shot kalang alang li penangan tumge la Indian constitution kaselam ki thip ke theng hot pencil article 2448 ta nang tutun ko si penangan atum kamatha bandili sitame la son si kamatha sitame la 244 question sinang dudun ko abang ke nilitami la panchini la ke nili hala kitab long ta tok et lo la pena ko ningge bom lo 1969 aningkan APHLC atum autonomous hill state sigawan autonomous hill state Meghalaya gali autonomous hill state sigawan la pen hala so autonomous hill state ke la autonomous hill state angbong Karbi Anglong, Dima Hasau, hala sekian NC Hills, Pusi Kipu, lapen Jaintia Hills, Khasi Hills, dan Garo Hills, bukan jo. Latum hansi autonomous hill state nang pila. Amat ilitum Dima non NC Hills lo lapen Karbi Anglong atum ke ilitum IMLA minister tum Sotro Singh Teron, Soy Terang, Dhoniram Rongpi, lapen ke Mohon Singh Teron, lapen Joy Singh Doloi atu, lapen ke Dhoniram Rongpi lapen hala ingtan atum bangke MSC le takali MLA takali lage non ilituma MP Biren Singh ingti lapen Joy Singh Terang ala Joy Singh Terang ke lage non ilituma ASDC candidate Joholiram Terang IE ka kleng abang lo lapen ke hala Lawrence Ingti lapen Hemari B lapen ke inut Rongbong Terang Rongbong Terang alang litum si la so autonomous hill state ke nang ni pu dun ko hola sohor ala amat wardun chor la pu je warchor lo alang warchor rote sar hong te la hailam kaninge posi nang li phanang ke si nang pu da tikti kasor sar pu kasor sal a hogalam ka ninge ka sorsa ka lilo rat phane pachini lo bosa ar a hogalam la ninge tu the det le ta ako ka chu be si cheplang tu det le poke ai ge munit dum man ka pachini ne si cheplang tu det le poke kenan le bana le bana bahala ka prek do kenang ngamat hatur kasor sar si thek chot amuka intia sang hoki a hogalam ninge det le ta kasor sar phala kasi chak un el ha binom ke apram men cho claim bin lo nge no ke che hekta un e thang da un el pula mong akam mang ke amasi la aho ka kam ke kle aho lam ka ninge to man ka sorsa pu churong lo la pula je la pula amasi hala su hedi war chor lo amasi ilitum APHLC leader atu non ta arjudam tame reng ak lang aja tungke harsing taro alang ni non ta dolahan loru langsung alang litu lapen Bapuram Singnar lapen ke Bapuram hala Bapuram Singnar lapen ke Longsodar Kathar latum hei hui lapen Sondro
Teron Sondro Singh Teron pudor kong KSA Presiden hala sehut alang litum ha dia turadam lo lapen Captain Williamson Sangma APHLC Presiden panche tongdam lo netum a election ben ke hayatum ke autonomous hill state varchor lo setan netum phan nang vegi la pon netum phan ko pini nang klem ti pite kang tha pusi nang klem pi vek nang ji pusi ka chi ru pe na son si ka che bohong anta ke klem dam lo la si Captain Sangma si Indira Gandhi ben ching ki thu si la Article 244A ke ki bi thu Indian Constitution long se tham lo bol Indian Constitution long thabon thot lo apran ke Article 244 puana Constitution long etu la si non elitum phan autonomous hill state nang ki pithegi aphan si Article 244A buga bidun lo la ke elitum APHLC tum ke claim akam lo la ke la si non elitum APHLC aphan ke nang tum autonomous state wan un e putanang puun Article 244A tanang tum le ke claim kali putanang puun la puyo ni tum wan thu f lo claim thu f lo nang tum si war chor ke yo alam ba ke oi hala so tan ni la so lama kon ni nang dak nang beng tu pet posa nang li phan ni li pini thek long mane ning je bang dol he jalang li ke song long je song do alang ku pilo ke pachun don pu la sila solam ke pachun non mangalang li ta chini ta hai po alang ta hot si ke kache song ape ta kache he ke bang lo tapi ni ke nang li phan se nang sor so je thek long lok lo samalang li ta matha nang ki alang li jong si hop pet kache song plote la so electoral alam alang li ning je hai nei polo kalang lo ape jalang li chehek jok lo chehek jok pet alang li bang ke la so puthak pini ke rat ang no ning je he dalo hala sot bang ke ape chehek hai ke pini bang ke la so ke claim hot bang ke lang to mai paklang nang ni nang li phan bang ke ing tia sang ho ke ron puta ke pacho nang theka belang pusi nang li phan ke pini ke rat ang no nang pache thang lo public ang no rong atok ang no la so puthak nang li putha sa rat phan pachinin lo la ke democratic country movement dan ninggelo ka batai ninggelo democratic adet ulo tang te election highway nang jila public atum rat ajak kong long weg nang jila lan si claim unji ma non ni lipan CM nang bat tan ni bante ni election highway la CM nang bat tan si claim unji kente aku yom si CM nang ni bonde pise la tum election highway pen CMEM minister ke plang ya thelonte je plang bede nahi le pute election highway tum phansi minister CMEM bat nang ji le papi claim nahi le pivot bat bede ta theke elitum election pensi hai nang ji election pensi rat ajak kong long nang ji puke mat yo tum kache song ke halal tisar paragraph 2 and sub paragraph 7 teng new rule and act pasalam tabe tum court with order ar pitan lo tela ke komalo claim sa la ke nitum lo ke kichu lo sarda number 1 ke dili lo ke dala bang thawat ke sini ke jo nitum along nitum ke koi kru sai ke bidam la PCO komani itum cheplang pelo itum high court damanang pukaching wai kalima galang la si 6 schedule implementation committee bu nitum halo khijana long nitum form that lo kente 2 September krehiniar ni bo September krehini 2016 bo ilitum ke isiala mo sa la pen high court pen order one that lo ke nitum election men ka hai he tum si high court order ke wan election men ka hai tum ke high court order pitu kok sa claim thik the tera toy komalo kang nang ger ta ante la ke rat atum power pilo la to man jakong pilo hala tum jakong ta chi en thek the jet lo kente angke son power pitang det ta jakong chi en thek the la puan ka suli le puan kang du atum phansia ko kang tang bu pu thue ko pu mati ho aku isilam sa ne na tu jet war dakta je chuke dam tang town committee election lam ni na jet posar de ko mane ke bang je da ta ni ta julong pa pri pal he je karbiang long tribal avelo thosa la sin dum ke hala ke cheso anda pathor don tano tho te di four town on ward number elo ke cheso de lo ma tribal tum karbi pena kapre tribal elo ma sa ward number 1 na si dak de ward number 1 ke yeli tum ka do eta chini pet lo hada ke
Karbila veda sit ason kapreka tribal dolang bo ajat kapreka dolang di halatum da tribe lu gente na tu menang sorsar ipo pasal pu halatum pan pitur tamele malang litum matro karbia tom phansi pitur chotni kapreka tribe to mangelang selet waret nang iputong ka matha rong ma lason nge chok sedet ke je schedule area ke la si non da dak nang li ta theklong lo non ni litung e claim ji puke Karbi servan kep det le kape doji pu ali det le tu meta inglong so doan kukia tul song waisa ta doji dosa la pen ke dimasa salayaro ta doji dorbas nong khasia tum ta doji la pen hala greening canon hala tai ahom tumhe tai syam tumhe la da amenta ilige putpe terup venue song sadwen podadu lata lake rengma tum loke di la putu menden lata aunaga tum loke ente dorbas nong khasi loke ente latum phan ante liklem piji pusi litum pu kele ante yo athem alang litum inglo so pulote kado ita jakong nang dodun ande latum hala candidate town committee candidate kang wai hutahala tumhan da pidet tamile karbia velo por da pipedet nai pu kam lo lake la pen non APHLC pen da semet ki japon ne nang li silit pon lo la pen pinangala tun ke nang li pipiang dun lo la pen nang li tun ke claim pon ke project khayang sa li tek no pinangan rat charia song tum political leader tum ke camping damon canvassing damon sidame alang tun ke lason development na pipo la pen tangka pen se bai sidame nang li tum a campaign ki dam ke break pick la constitution se thapon duriti sa la se rada pan ke than lo la se kopia ke mang man se nang li tum la constitution thapon dur sira pan ta polang le arju thai la polang le fa putang huine na ke ilitum ke ahok lo ahok alam siga ningje po ahok lo polande kitab kopi lo ke tok la helo itum puvare ni la sini tum kitab along ke tok kopi ma ke do la si rata tum na than waret lo ko anajir ke ding ke akitab duma veta rata sor chini ne la pehla la IMDCML minister tum ta athik thit akitab duma veta chini ne hala tum ta arje ta thek lok le lang arokom lo ame thang arje halo luji ke lang pona de chini chor lo la so sex tulam ni nang ningge ne pasande ho sex idul ke ningkan ke phansi renewal kuri nei thosa constitution ke renewal kuri nang masa la ke hala schedule caste kipi a section 342 majong pi majong hala bangge hala so pot a bangke lage ahok lo hala ke schedule tribe schedule caste kipi ya law bangke lage oi ningkan ke pen batai si setala 6 schedule constitution lage ningkan ke wa pan ga li lage a det doti ke pan lage ko pulo ya kuri nei thola ka ko lage renew nelo lage driving license ka lider lage schedule driving license to ko sona MDC sona asongja tum leu pulo a 6 schedule ta driving license tin to ko renew nang jipu asa timong saho nang li nili tum along peneng we tok solong nang ka tong no pon nang li phantame churo piklo lasi nang li hin pen jungjung kipu kang tung la APHLC puthak mate non ka che songbom nili tum la step kideng pon keng kam ka che jor pon ko son si nang li ka mathalo la APHLC nang asong jap potum nang ke japon tum pha nang li ning ka che thedu ma pini choro perfect lo fransi nang le to ma song han ning je the ke dobi nong lo pena joksi nili me thang mata ning ke hang si pini da ma se tong lo kalang na pen non sar ke thana teng pen pulute ele tum state jong si long lok po sa me 6 schedule jong si ot pe me pulute pini akisung ba do ko gima ulas lahai hai lam ke chini bansi sar phanda me the thini chor ri phansi na lake thek lor alam lo schedule ke lake constitution lake itum inglong asut tribes talata inglong asut tom phan obinong ke inglong a khe tom phan si ke rai ye phan la pen amet hang
a political power, a political ajak kong, kace pahar jak long jia pansi, ing long asotum pansi la sik sidul pilo lage, ing long asotum adet kikim arot lage, la sik sidul lage, la si ilitum ot sik state jong si long tante lage state jong ke article 2 pen article 3 pen si salam halada ke inglong so phan ke rai nan ji pu alam hadak tok ti la si state jong long lo pula tante la sik schedule dodun kok kete la ke state jong ke thanga lewe lo la ke chief minister jat bang ta chep Bangladesh man dalam artikel ta long lien ta bang nam lap ta thek lo sakuria ta bang nam lap ta thek lo an ge tum bang ke thanga lewe da ji la si state le long sita sik schedule ke nang be kalau so 6 sidul lam linang gitu dat pesan Tripura ke den komen tu lo 6 sidul amendment ke 6 schedule ke long la tum ke 1988 aningkan 88 aningkan amahala tum han pilo ke vi hala tum bang ke 6 schedule piamat aki phuk yo akabarak se pi akabarak akabarak ki pia the la pohelo la long lia putha an ke state government silang tu ji puthok an ke 6 schedule ke long le ke rai pi ya phansi ing long aso long le ke rai pi ya phansi 6 schedule ka pinchong lo non ka 6 schedule pitu lo along le ke ahem pu bang ke state government puthok Ame ala tu mala ke ala so ke che so tu mang ke acoy ke mian yang tu sing coy lah ala kangra kang paling long so si pacing coy jangan besar la pula Intesa la so putha non PJP de lo. Kita me 6 schedule teng ba constitution na teng bani tumlang lam polo tangte. Di. Unconstitutional hormu ke constitution ke cheplang ni bu. Lo hormu ke. cheplang un elo La si kupini la so itu malong da non chithanam lo pote lidam ro gati. Chi so mai ka sor saram nang na hadi. Non MOS along ta 6 schedule fan ke strengthening mate aja ko ki pi ke da theklong le. A power ki thanji si theklong hola accord along ta. Di sa. La si la so nang chiplang det mate la so nang amend det pulutang te implement det pulutang te itum ko solvency la bang so ake no a accord bang itum chipe jok thekpo. Pinya la power ke ba. langdam etlote la non UPDS atuman ka sohi hala council election kapedo la pen ke voter list ka selam ke Assam State Election Commission si selam nang jipu lage pura lage unconstitutional kalam besar karan constitutional along e pula athike article 243 ke along pulo je la state election commission ke 6 schedule ar lo ke ajak kong pedo un e pusadak tok dead la angela pupu si put ako pedo to dead la mane unconstitutional lo ke la ke la si it la bang so lam bang ke ili tum yong si jakong do ili tum yong si poisa jakong do poisa do posonte ili tum high supreme court along damlo te lage pethan pet un lage Yes we dam. la se ang hala ta ke claim yu pulote MP nang ko ji MP yong si ili tum amunit pulote la ang si alang li supreme court dam ji a make jang pen lok to ke supreme court ke dam long le lo ningali ne li ga chi ni ge Alang masa. la puyo La si non panchayat ame 6 schedule area ke applicable lo non hala accord along ke lata panchayat ang jok dun jok. jong ru chok lo La si lahai appoint pina ah ponchai da lok da tok do bo 6 sidul area long ke bidang e putok do bon applicable to tok do applicable kali putok dak do. Oi, Part 9 Indian constitution lage totally part 9 ke applicable kali. part 9 dak tok lo part 9 243 243 lo. 243 k along se to and 243 m along se to la panchayat ke pedo un e ante panchayat ke pedo lo tela ke the basic thing Structure. of the basic structure basic principle of the constitution has been violated. La si la ke unconstitutional this amendment la non UPDS atum long ke damra amendment ke claim la ke unconstitutional tela puthat itum pida supreme court pa itum pine alo dam nangji ilitum ba MP si ningje nangi hai parliament long MP ningje nangi
ketok pen pinangi lagi amen jong si unen te Supreme Court dam nangi lagi angen marlo eklempo MP jong si tum APHLC MP pon si dam ji kente Congress MP ke dam de ji BJP MP ke dam de ji CPI ML MP ta dam de ji lapen ke dam tang anda dam de lo kente masih lo tisa non BJP atau malam sanang po BJP tho regional party puji puatum ta je ram hampa coba dam nitum ke ratu ben ke laso puta ke nitum ke chingwa elo pusi ha Delhi dam elo oi alang ni ban pusi oi laso lam lagi ahok masa lagi pura ka pachube lagi tarapan pamang hulu bolke putang la thek long lor le ka pachube hai lo ne niliman tu lo Delhi dam nili Delhi dam de te ningkan si bak tena tuna towar si kami dah asteng lo oi nili gar julong ke nili pan telefon na lo ke Horen Singh biar ke hai si rong bete tanwaret pu la ilitum APHLC atum je ai ka thar pen tum chingwai at lo ta je selam po ni tum che tok at lo ni tum ha Delhi si dam at lo che hada se che tok dam ala regional lo dasas ipulo sa so si da ningje pu regional lo dasas si ningje SDC tum hai la tum da ningje pu man tu da mana tek long lok lo ni alang li tu mane je ai ka thar ka prek tong itip tu lo ne be Ekede jika lang litum son lagi ni litum dam de tek lor kali sa milisialam ningje la BJP punoi Congress punoi latum National Party to ke pini ke six sidul ke pangtai balam ke ningje masih ahelo takla da ke do kar bitum ko picha da ke to na la so puthak na pila boisa kiluma kere lo ke chikrong sar tangke rat asugen la mopen pulo mati di election hodlote aning parlo phak ti pu hala sika pharo pho hai la ti sir non hala Amit Shah ke already tum puer lo alang leke jong si BJP le jong si non phong government wa ngote citizenship amendment bill ke la tum ke pechun de ji pusani intela paper newspaper pilong da theglong lota ko PCP ni karbiang long ara tum jasemet itum karbia khai mate long so tum ko PC dun bare retima neli ga chini make men ke theglong hello ahok si pu seeing is believing neli ga chini tengke ilitum karbia rat la college kidun atum benang anatum bahire parke rong bethe ke citizen pu ko pia bostu mata chini ne pini homeling ma pu da mata rang citizen pu homeling nang na ma di la so si si mata ko PC citizen pu ma chini ne la po yo la sineli la citizen pu alam tham nang ila la po citizen pu city pu ma ti hala political science along ke to city pensi la city along ke to tu ma se citizen pu to again non iltum non hud army abang ke isi adet isi sadhin adet isi independent adet arlo ke do amunit binong atum atik pen ke do tu antan men ke wang nang kabor ia tum kali lason atum fansi citizen puge pu mati di ange non citizen ship amendment act puge hala bangsu ili tum ke citizen lo ange non hala Bangladesh pen ke wang hala Pakistan pen ke wang nang ka chong hu ke wang ka chong hu atum nang ki lut dun ka chong hu atum hala tum fansi India munit lo pu siki puji pu la so alo ka bincong with citizenship amendment act ke ange hala tum hanyong si pu et lo tante la ke okhil gogoya ke hai man ni tum asu tum anta ninge bom lo 1 crore budi 1 crore 94 lakhs Bongali tum aphan Bongali Hindu tum aphan dak asamang bongwan de ji asamang ban ke tum long sa tim malam long hala to abek nange theglong ke karbiang long di mahasau karbiang long jasemet ke di mahasau ke inglong ing tui o mati di hala dak po an ma thanam de seta karbiang long ke inglong ta ing tui o edet ke mati kala masar inglong wang budbat an ke mati di dak long limisen ke ing rai hala NC Hills ke long lita ing rai pik ke di kadak hem si kim no dak abang ke ing rai la se la dak si la ke doja fansi neli ka chini ke la marat long ri phedi la ke ka selam pi la ko yala si neli batai si forest department no arjudam lo ko pe pose la ka selam pu nang than the ching om dem ko pe pot lo ka selam pu ching om dem sidu officer bang la si ma tha karbi kali ma ke la son ju ching om dem la si neli ka ma than te
la so marat ang long ri ke abinong ke bongo sena bongali Hindu tu mansi ka reserve ke pipi lagi la citizenship act jong si pe pass det lo se hala Bangladesh pen ke wanga bongali Hindu tu phan ka pe doji phan la marat along rita ko pi phuk tu dak le po nang marat ka lilon bongali le donon pu pon ke la po ye ki pu tu ya bang ke Ente sa non lang namang di. Jong si dharmo mate tum religion pen jong si munit citizen pu la person manun pu constitution long ke tok dum. citizen ke dharmo pen ke uni lagi Ente non son la citizenship amendment bill ateng bulo tang ta ek ateng bulo tang te la ta unconstitutional lagi laga unconstitutional luar on kan lah oh la si asam adang betita lagi tihur nut lo ke ante lagi la som me claim dharmo pe si jong nami dharmo pen ko pulo dharmo le lagi dharmo ke munir akhai ke lidet ke lagi la son bi uni lagi lagi rap pacar aku India ke isia dharmo det tu ke pun no dak ke secular ke kadang la. jata dharmo mundi ta dak dolong lepo mati di jadi Hindu tu mani dolong pada Muslim tu mah tapi dolong nampo mia ta wan tu nang po la pulat la son chok ni mata aku Kristian tu phata ka tok do Kristian ye muni da khai da kali la tum ke wang ji bu da pu pi la tum ke jong hele wang nun nang thik pi pu ta la Kristian nge Pakistan में वहाँ विलु लगे बंग आखे के पाकिस्तान आखे के हालत में क्रिश्चियन सिता मगाली मगाlang नहीं तो चीनी के सलाम के बांग्लादेश क्रिश्चियन नो ना वहाँ वे है अरे चुवांग थु पुट सिता तक क्रिश्चियन तो महिम तो पिरी थु के में के पी थु के दे ना ले डागले वहाँ थु सिता इजाद वे जिलांग के लगे Ente sa non apoda dolo nasi piju ja prang nili nang fanisi nangka juga tung ke lah lo nangli non la bangso nekan surini ra krisis ke apa nekan pidengan nekan la bangso lok sabha tilik pada election hul nangli jongsi hadia tuluteng te nangli kupipilo kar bia khai mate inglong ra phan ke klem pikang tu nili ke krem biang tung ke lage chini lor ke cheng ni dale hem ke wan lo ke di nomor ang hem ke wan lo ke di la pen number 2 bangale 6 schedule ka pangtang pen hala paragraph 2 pen sa paragraph 7 la pen akapre lok selam nang ilang du ola hala anda silam et nangi voter list pen ke chia tu men kang than la pen ke long lia pata ke chia tum ke long le dat nangi long le hala ke chia tum men kang than da ba long le an kar bia tum phan ing lo so tum han ki pi la ba la aprang ating pen kumat aram lola aprang hu iri lap nang po timung hem arama ha timung hem tan nang chi entunon pulo ili ki punang po nang ke la pen ke hala CAB Citizenship Amendment Act ka pape pass long le det dia pan ili claim nang po la hen lo la pen ke do lang la pen hala village council an ili tum servan ke tulsong waisa salayaro dorbar snow la an ka pang ta la pen hala dak directly poisa ke lusi arong amethang development account ka pe claim long aphan non ke pe claim long le de dak CMEM tum si dak si cholap te tiken te sini li kicini silam dah anak jodoh pasal nona lang li Horan Singh dia ke hai alang li ta cicini ne nili karju tu lo tengke alang li rong tenon ata develop le pelang tu la sialang li non MP ki thudun pen ke rarat dom ka ninge chi theta we delon non alang li tu kopi to mang ke patchu ne la bang li tu cini ne dello tame alang li ningkan krehini ta bang ta puelo habit ta lulo ko pinit bang ta claim lo kopi to claim la bang rat chini lo hai stame alang li ke la 6 schedule jitu amendment lo hala paragraph te sa paragraph 7 ateng so rule and ek ka selam long bang ke ningje hai he se aku MP through dam pulo tarang li claim hilang masada da ka the jode da council of drafting committee ke alang pang chairman lapen high court pen ke nili tumsi ba पिनान सोंको रफी पे तुम चिरांग सी तुम ऑर्डर डा वन ले ला दैक निंगे क्लेम हाय हे ले हादा पड़े में लो क्लेम दा हाय जी माल तो बांग सिंग का चिनी का के
Ada ke tim muncul lagi klaim dong, hai nama ada kang muta cing pulang lelo lang. Te, daga mina tim tulang bisa. Oi, dah bangke. Un putih, no mata klaim tetap Oi, nisa. dah bangke at least 20 pulo dak. 24 plus organization tu nak pilut dun long le dei pa ngin ngi long lang. Dah bangke. Ha dah bangke la kang muta cing pulang lelo. Alang lige criminal case do okay. Komande Daniel Thousand pulone lang thasa pulone ta top oposi fubo. Alang lige criminal case do. Alang li jong si karbia tumara ke mela selam nang pu kipu loge autonomous state pu kipu men ama si halas konat man nang kapi thitang halas akes to pule pogamati anji alang li lang ho le ka si dip tong ji the lage make lip lap po lage la the ni si ada si dudun pake joy po lage anji alang li ke dudun pake joy potsi Democratic penang tengke alang li ang hosing pulong ledet pulote rata suan tang hosing pulong ledet po ningkan po tuge 12 lakhs. 12 lakhs abunit Tera kan kira kaki megal delas bosa. ake mega ledet lo lage Trahan ke pasung chalo. ningkan pong hosing pulong lege rata sung po pulo kapisung lo lage Chulong le junong le bidi lom sar. jolong lejun long Cungkring mar jengpo. ini siya sa parliament isya sit ke panahok dun jeplang det po lage Kalang na. To. La si peneng we porta dolo la pen enili ning khelo la nangkelang dung tuan korting je tum tame chinilo pusi la pen nali tum on an set ha nali je pojis ki tum han la pen ke thege ding tum pandame an pandame as se tum kar bia khet namne kaching thud dum thegja phan la pen eme thang aron kachot thip thegi made ke hai pandame nali tum set ponita la si peneng we tokson 6 sidul tum deng trokebra plielong na che tong dun sa Rajan timung nali phanda me choro part piklo lapen kursing timung nali phanda choro lo nali keklem chipedu pik la PHLC long tan nili thego long bom la sia na bijme pedana lapen kai kile li putame choro rete one nali sar jai ka thar nali sa rusitame non ponda kar bia khemade long sopan keklem pi lak lelang lapen non ningkan pho ningkan keptamen nali bang lak lelang usni ning ke polo la si nali phanda me chorolo studio long kerang pata asi toksuan 62 lingdeng tokeba plike la ponse kan phalo ajo ke me kado ke phanda me kadom